Khai le, hun pang pia Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen aw. Hehpihna tawh taklam khut nei lai teng lamto dih ni. A lam nuam teng cih peuhmah hi lo hi. A nei teng kilamsak lianlian hi tua pen maw. Hong zui dih vo. Topa hoih hi. Topa hoih mahmah hi. Topa hoih taktak hi. Topa hoih ngaungau hi. Topa hoih zungzung hi. Tu-in ah kei zong Topa tungah ka hoih ding hi. Kei zong Topa tungah ka hoih mahmah ding hi. Kei zong Topa tungah ka hoih ngaungau ding hi. Kei zong Topa tungah hoih cihtakin ka hoih ding hi. I vekin a dingto lai dih ni guaite, Topa kammal simkhawm dih manin ah, Pasian kammal pen vanglian luai manin i vekin ah simkhopna nei dih ni hiang. Ezekiel lian 47 a neu 12na sim ding hiang a. Tuni takin ah UTOB ten hun hong piak man ka lungdam. Inntek pawlpi in ah nasia takin ah biakinn nuam pen, decoration nuam pen tawh ei teng hih lai munah an lim pen tawh vak man zong lungdam hangin, tuni in ah mihing 700 dektak bang America gam pan kikaikhawm in Pasian a ding le ei mimal a ding in ah Topa hoihna a mu ngiat ding i pai manin, tuni in ah nakpi takin hampha hang cih masa in gen nuam ing ei. Nakpi hampha hang in ah. Tuzan, zan kim pawlin tuni tak vai ding le nungkal sungah thu ka ngetteh, Topa nong telsakna ah na gen nop thu gen kenla, mipite deih thu zong gen kenla, kei deih hong dong inla gen in ci-in ah Topa nong hilh lian hi. Tutak hong gen ding pen kei deih zong hi lo, nang deih zong hi zenzen lo, Pasian in kisam a sak teng hong gen ding hi. Tua in i nuntakna hong kilamdangsak ding hi. I nuntakna hong kilamdangsak ding hi. I nuntakna hong kikhelsak ding hi. Pasian vangliatna musa in ah Topa in gah thak tawh hong ciahsak ding hi. Tua ahih manin Topa kammal i vekin a simkhawm phot dih ni. Khat, nih, thum. Hih gunpang tuakah a gah nek dingin singkung nam khempeuh po ding hi. A tehte vulh ngei lo ding a, a gah tawh zong kilui ngei lo ding hi. Biakinn panin a luang tui ngah ding uh ahih manin kha simin gah thak gah tawntung ding uh hi. A singgahte an ding hi ding a, a tehte zatui in kizang ding hi, hong ci hi. Hih pen 77 version pan lak hi in ah, tun a Mang lai in ah ESV version panin a simkhawm ni. And on the banks on both sides of the river, there will grow all kinds of trees for food. Their leaves will not wither, nor their fruit fail, but they will bear fresh fruit every month, because the water for them flows from the sanctuary. Their fruit will be for food, and their leaves for healing. Kha galdona, van a sangbelna ah ci-in ah, Pasian min thangta ci-in ah, khat vei kiko lai ni. Hehpihna tawh a mai a, hih lai nih le thum ten mai na tawisin vua. Mai hehpihna tawh mai a lem thei le maw. I khut mah lam ziahziah in ah, tuni takin Pasian in kisam a sak teng gen ding ahih manin ah, na khan kilamdang ding hi. Pasian kiang pan gah thak a gah ngiat dingin, fresh fruit cih pen gah thak hi ngiat hi. Topa kiang pan gah thak gah ding. Hih lai pan i ciah ciang i khan kilamdang vilvel ding. I dinmun zong kilamdang ding. Topa maipha i ngah dan zong kilamdang ngiat ding. I gualzawh dan zong kilamdang ding. Pasian hoihna i muh dan zong kilamdang ngiat ding. Amen. Tua ahih manin hehpihna tawh khut taklam lamto ni, a tung a nuai ciam lo. Nisuah nitumna sak le khangah gualzawhna Topa min tawh la ni in. Van a sangbelna ah kong cih takteh Pasian minthang ta hen. Leitung deih mite tungah nopna om ta hen. Tuni hong pai mi khempeuhte tungah cih takteh nopna om ta hen, nopna om ta hen ci-in ah Hong ding hi hang, tuate a ban a ban pai ni. Van a sang belna ah Pasian minthang ta hen. Tua sang ngai zaw lai. Van a sang belna ah Pasian minthang ta hen. Van a sang belna ah Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Tuni a pai deih mite tungah nopna om ta hen. Tuni a pai deih mite tungah nopna om ta hen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tu-in ah hih lamah, hih lamah, hih lamah, hih lamah. Pulpit lutna lamah. Van a sang belna ah Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Tuni a pai deih mite tungah nopna om ta hen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tu-in i nung lamah, i nung lamah, i nung lamah, i nung lamah. Van a sang belna ah Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tu-in ah langkhat lamah, langkhat lamah, zasak lamah, zasak lamah. Van a sang belna ah Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tu-in hih lam nga leuleu vua, hehpihna tawh khat vei ci lai ni ei. Van a sang belna ah Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Tuni a pai mite tawh suahtakna hong tung ta hen. Amen. Khanlawhna hong tung ta hen. Amen. Gahtak hong tung ta hen. Amen. Nopsakna hong tung ta hen. Amen. Pilna hong tung ta hen. Amen. Hauhna hong tung ta hen. Amen. Kumpi tawh kum tawh kizom ta hen. Amen. Milian a, bilian a Topa ngah ta hen. Amen. Gualzawhna ngah ta hen. Amen. Nasep hoih Topa ngah ta hen. Amen. Cidamna Topa hong tung ta hen. Amen. Maitaihna Topa hong tung ta hen. Amen. Pasian in hong kop i hute. Ute naute, tuni-in ah bang hangah nang na khe tawh ding thei lai? Leitungah khe nei tampi om, a ding thei lo tampi om. Khut nei tampi om, a lam thei lo tampi om. Hu nei tampi om, a sang zo lo tampi om. Topa'n tuni-in ah thupha zek ding ei teng thupha hong pia hi ta hi. Amen. Tua ahih manin nakpi takin lungdam hang. Mimal kim ah Topa nopna thupha hong tung kim ciat ta hen. Amen. Hehpihna tu kik ni, lungdam ei tu kik ni. Amen, lungdam hi. Gah thak i cih, fresh fruit i cih pen a kung tawh a kizom gah thak om in, a kung tawh a kizom lo a gah thak veve a kilo thak a gah thak om hi. Zan nitakin ah Sia Kang Pau tung panin thu manpha tampi tak i za a, tha i ngah mahmah hi. Tu sun tawntung Pasian mizatpa Evan Dam Khua Thang tung panin thu manpha tampi tak i za a, manpha i sa mahmah hi. Tuni takin kidemnate zong nasia thei lua, zani a kipan worshipte zong nasia thei lua, Topa hoihna tampi tak kilangin, i khituite tampi tak luangin, tutungin ah Pasian kiang pan gah thak a limci tampi tak mu khin hang, mu lai ding hi hang. Tua ahih man tuni-in ah a kung tawh a kizom a gah thak om in, a kung tawh a kizom lo a, a gah thak nam nih om. Gah thak taktak a man i gah nadingin thupi mahmah nam nga lungngai masa ni. Leitungah mipilte in, scientist te in ah, mi khat i human body ah senses nam nga om hi ci. Tua senses nam nga pen tua limtakin a zang siam khat pen a nuntakna ah gah thak a gah loh phamawh hi. Khatna ah gah thak gah nuam taktak ing i ci a, ka nuntakna limci hen, manpha hen, namtui hen. Ka khangno hun, ka nungak hun, ka tangval hun, ka papi hun, ka siasepna, ka upasepna ah, ka sangkahna ah, ka nasepna, ka mawtaw hawlna ah, ka khualzin gamvahna ah, gah thak limci gah nuam taktak ing i cih leh, khatna ah right hearing, zakna man kisam hi. Hong zui dih vo, zakna man kisam hi. Zakna man kisam hi. A nihna ah, gahsak i gah nopna taktak leh muhna man, right seeing. Hong zui lo, muhna man ka kisam hi. Muhna man ka kisam hi. A thumna ah, gimnam zakna man kisam. Right smelling. Bang gimnam nang dik na hiam? Nambat lina ah, sepna a man kisam, right tasting. Bang ne nang bang ciam? Na lei in bang ciam hiam? Nambat ngana ah, lawnna man, right touching. Bang lawng na hi hiam? Hih pen leitungah mipilte in human body sungah a thupi mahmah senses nam nga in a koih. Khatna ah zakna man, Lai Siangtho bang tawh kituak zen na hi ve. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha i cih dandante pawl pen a zakna man i zak kei a, muhna man i muh kei a, a gimna man i dik kei a, cepna man i cep kei a, lawnna man i lawn kei leh bel, a tua kammal vial tul vial zah i lawn hang i cih hangin a thupha bel hong pai dandan lo ding hi mawk hi. A cih i zawh hang a nuntakna i zawh kei leh kizo lo ding hi. Tutakin khangno tamzaw hi i manin ah, hih khangnote pen kum 30, kum 40 pha nai lo khawnga kha sungah i muat khak ding ka deih hi. I kha nuntakna a muat naknak leh i taksa nuntakna zong a muat ding hi lel hi. Tu laitak America gam sungah misi kei theih khak ciangciang a tamzaw a site pen kum 40 val lo vive, 30 le 40 kikalte a si tam lua mahmah ahih manin, tuni-in ute naute aw, i lungngaih mahmah ding hi ta hi. Hih lai-ah khangno tudimdemte aw, na pa in nai khatin dollar 20 val a ngah nading a lampi om nawn lo tampi om ding hi teh. Na nu in inn phiatin nai khatin dollar 17, 18 ngah dinga, mi i sepnop loh teng semin ahi hang i nong tun teh, bang mahmah kosiatna, gensiatna, muhna, zakna, gimna, tawlna a nei lo bangin hong ciah dinga, ahi hang tuate tuni-in ah i laihkhiat ding thupi ta hi. A dinmun i kilamdansak khiat ding thupi ta hi. Tua loin i vai kiawm thei nawn lo ding hi. Tun, tuni takin kuate in gah thak gah thei ding hiam? Who can bear fresh fruit? Tuni takin thupi thum, thulupi thum tawh gen dingin ka ngaihsun hi. Kuate in gah thak gah thei ding hiam cih leh thupi thum a thulu, a thulu in gen dinga, khatna ah Pasian tawh kizopna hoih a neite in gah thak gah ding uh hi. Pasian tawh, connecting with God himself. Pasian tawh kizopna thak hoih a neite in gah thak gah ding. Nihna, Pasian biakinn tawh kizopna hoih a neite in gah thak gah ding uh hi. Connecting with God's temple, God's house, or God's church. Pasian tawh kizopna hoih nei ding. Pasian biakinn tawh kizopna hoih nei ding. A thumna bang, Pasian mite tawh kizopna hoih a neite in gah thak gah ding uh hi. Connecting with God's people. Hih thupi thum teng a ban a ban in ah a detail in ah dente en suk ding hi hang. Tuni takin tu sung tengin i omna America gambup ah lei hoihna ah, thungetna tawh gam kisatna ah, Thanksgiving tawh thupha a kipatna gamah, independent a kilak lai un ah state 13 bekin la ta leh, Pasian i gah thak a mu state 37 a kibehlap teh, ei teng khempeuh i gam i lei sangin nuamsa zaw lianga i om theih nadinga gah thak i nekna mun hi gamah, gah hoih gah thak i gah nadingin Topa tawh kizopna man i neih ding hi ta hi. Nihna, Topa biakinn tawh kizopna man i neih ding hi ta hi. Thumna, Topa mite tawh kizopna man i neih ding hi ta hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Pasian tawh kizopna man i neih kei a, Pasian pawlpi, Pasian biakinn tawh kizopna man i neih kei a, Pasian mite tawh kizopna man i neih kei leh i gah pen hong muat in, hong hut in, hong kine thei lo ding hi. Tua tu hun ciangin i Zogam sungah pateh ne kha a a si pen hong om zeuhzeuh mawk hi. Lo kuan kim lai lam gei-ah pateh na limci lua mahmah, na gah thak lihliah na limci lua mahmah in, bangteng in tua pateh na na ne kha, bangteng i gu a tung na bang cih zong thei khol lo ahih manin lo in kihuan a nekhial a a si cih pen tu hun teh kizaza mawk hi. Bang hang? Tua a gah thak pateh tungah bang gu teng kihel hiam cih en mu lo hi hang. Khangno khanglai, kong it, laizom ka it Zomite, ZBC gambup, leitung bup a om Zomite aw, tuni-ah i zak hong man mahmah kei a, i muh hong man mahmah kei a, i gimnam dik hong man mahmah kei a, i ciapte, i lei tawh i ciapte hong man kei a, i khut tawh i lawnte hong man kei leh maw, denteh gu a kisuak thei. Ahi hang hong man nak leh Topa tawh a kizom, Topa biakinn tawh a kizom, Topa mite tawh a kizom i hih leh gah limci, gah thak, gah hoih, gah pha hong luang ding a, mi a dingin thupha i suak ding a, Pasian hoihna a thakin ah mu ding hang a, i mite a dingin thupha i suak ding a, i tenna gam a dingin thupha i suak ding a, i nu a dingin thupha i suak ding a, i pa a dingin thupha i suak ding a, i makaite a dingin, i siate a dingin, i veng i pam a dingin thupha i suak ding manin tuni-in ah Pasian tawh kizopna man ta hen. Pasian biakinn tawh kizopna man ta hen. Pasian mite tawh kizopna man ta hen. Khut beng ziahziah ni, kipsakna in khut beng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tun, tua teng a sau deuh in ah en suk ni. Hih tawh kisai sangnaupang le pilna siamna ni tampi om ahih manin ah, a Lai Siangtho bul themcik khat a Hebia lai in ah en pak ni. Hebia text ah first fruit cih pen Zebakher ci-in ah, Lai Siangtho sungah hih Hebia lai tawh a kibang lian mun thum vilvel ah a kibang laimal na kigelh in, Siampi Laibu a lian 27, a neu 26na ah first born na ci-in, Jeremiah lian 4 a neu 31na ah first child ci-in, Ezekiel lian 47 a neu 12, tu a i simna sungah first fruit ci-in, ahi hang Hebia lai kammal kibang sinsen hi. Kibang sinsen hi. English version tuamtuamte in zong hih first fruit cih pen a gelh dan uh a tuam takin na gelh a, a tamzaw keima ka tawi bang ESV version a tamzaw hi in ah, English Standard Version pen, tua pen bel ka limzat pen hi in, tu laitakin Zokam Standard Version, ZSV, hong kitranslate teh, tua tawh kinai pen sa ka hih manin ah, tua a diakin ka limzat penpen hi in ah, English Standard Version ten first fruit ci hi. Revised Standard Version ten first fruit mah ci. Wycliffe Bible in ah first fruit mah ci. King James Version in ah new fruit ci in ah, NIV, New International Version in bel fruit ci in ah, Manglai version tuamtuam in zong a kammal tuamtuam ah gen uh a, ahi hang a tamzawte in ah first fruit mah na ci tangtang uh hi. Sushi sai neite kiangah va hawh leng a mai vuah lai khat na kisuang uh a, fresh Susi na ci uh hi. Tuni a kibawl hi, zani khong a kibawlte hi lo hi, a ci nuam lua uh hi. Tuni a ka bawl tawm uh hi. Tua nong tun ma deuh a ka bawl uh hi a ci ai ve leh. Fresh sushi ci hi. Guai, biakinn pan a luangtui ngah ding uh ahih manin kha simin, kha thum halin ci lo hi, kha li halin ci lo hi, kum khatin khatvei ci lo hi, kha simin fresh fruit gah thak gah ding hi ci maw khaih teh. Kha simin na kha nuntakna gah thak na gah lecin maw, na nuntakna keu man lo ding. Vul man lo ding. Tua ahih man tuni in ah English Standard Version a tuamtuam na gelh hi. Tun a ban a ban in ah en suk le. Kuate gah thak gah thei ding hiam cih khatna, nambat pi khatna, Pasian tawh kizopna hoih a neite. Pasian tawh kizopna hoih a neite in bang ngah masa pen ding hiam cih leh fresh voice, aw nem thak ngah masa ding uh hi. Topa tawh na kizop naknak leh nang nisimin na kikhel hang, amah kikhel ngei lo takteh nisimin aw thak hong zasak den ding hi. Fresh voice. Tun, tu tunga nungak le tangval a dimin hih lai om hiam? Tu tungin na kiho lo hang ciah leu cin fresh voice tampi piang ding hi. Pawlkhatte bangin a kiten ni lungdam ko dinga, siate bangin dong ding, cik ni a kithei a cih leh ZBC Youth Conference Tulsa pan ci lian. Tua bang dan a kiteng zong li lenga a kilet thata interview bawl a ka zak om khai manin tua gen hi. Fresh voice. Pasian tawh a kizom ngeungeu, khoh zawh loh lianga upna nei, upna sin ngampa Abraham pen hih zah lawmlawma upna i pu a suah nadingin aman fresh voice Topa kiang pan za den hi. A fresh voice zak masak pen bang aw? Pai in. A zak nihna bang aw? Na tapa hong pia in. A zak thumna bang aw? Na tapa bangmah cih kei in. A hun hunin fresh voice za kei leh khutkhial bankhial thei ding zong hi zen hi. Moria mualah a pai ding nangawn Topa aw za in pai ahih manin, Topa aw a zate maw, lawp cih takin a lawp dan. Lai Siangtho sim le Abraham pen zingsangin Moria mual pai ding, a tapa biakpiakna a pia ding pen lawp takin, lol takin tho hi ci teh. Pasian aw nem thak a za dingte pen lawp cih takin lawp uh hi. Lawp cih takin lawp uh hi. Piancil a lian 1 a neu 31na ah fresh voice mihingte in i zak masakna bang, Pasian in mihing hong bawl lian takteh, it was very good. Hoih mahmah hi hong cih pen i fresh voice taktak hi mawk hi. Tuitak a hong paite hoih a kisa vet lo tampi om ding. Zukam nam khawng pai nam vua le lunghimawh kei un. Topa na hong bawl lai-a hoih mahmah hi hong ci khin hi. Hoih mahmah hi, hi zen ahi ve. Tua hoih mahmah hi Topa in hong cih fresh voice hong gen ni-in, i hoih nai na, hoih nai lo hong bawl khin phet. Lungdam i ko nai na, ko nai lo. Thu i ngen nai na, ngen nai lo. A maipha i zong nai na, zong nai lo. Hong bawl khin phet. Hoih mahmah hi hong ci Topa i teh. Tuni-a Topa hoih hi na cih khawng kisuang kei in, hong bawlpa in hong bawl tunga hong cihsa hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Jesu in maw kum 3 val citak taka a nung a zui tenten nungzuite, Jesu ni 3 sung a kiphum sungun amau teng na lungkham luaih manin ah ngenna na man kikin lui-ah ngasa na beng ziahziah uh a, na lawhsam pha mahmah uh a, Jesu tho in a nungzuite mah vei tantan hi ding hi ven. Fresh voice pia nuam ahih cianga a nung a zui tantan a, lui-a ama kivui sungah a taisimte pen, no bangci a tai na hi vua? No kei tawh kum 3 kithuah sunga bangci a no ni 3 hong ngak zo lo lawmlawm, ci ding kim lai, ci peuhmah loin lui-a ngen tawh ngasa man kik dinga a kithawi, sun thapai ngasa khuh a, zan thapai ngasa khuh a, a lawhsamte pen Jesu in bangci a hi ta? Hong pai un, come, let us have breakfast. Hong pai un, zing an ne ni, ci mawk hi. Tuni-a hong pai khualpan tualpan Pasian tate aw, hih biakinnpi sung pan Topan zing an thak hong vak dingin fresh voice hong zasak hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Bang hangin hotel khempeuh in nitak an hong vak ngei lo a, zing an hong bek hong vak hiam ka cih leh, ka ngaihsutsut leh Topa Jesu dan na hi mawk. Hotel limlim ah nitak an kingah cih bang om khol lo hi ei, a free a. A yang breakfast included. A yang nam nin kigelh. Breakfast available a cih leh included a cih om a, available a cih takteh lei dingah om cihna hi a, included cih takteh lei kul nawn lo, i sum sungah kihel cihna hi. A yang hotel ten dinner included a cih khatvei zong mu nai lo hi. Bang hang hiam ci ka ngaihsutsut leh Topa Jesu in a nungzuite breakfast bek vak hi. Hong pai un, zing an ne ni, come, let us have breakfast, ci hi. A nitak an vak bel kei na hong phawk nading un ci bek a, zing an pen thathak lak nadinga a vak ahi hi. Khut beng ni, halleluiah. Halleluiah. Tuni takin ah Topa nang zing an thak hong vak ding. Tu laitakah na maban khawngah, na thanem ngeungau khawngah tu tung peuhmah bel Topa lawnna, hopihna khat, damna khat peuhpeuh ka maban a dingin ci-a lunggulh tentan a nong pai pen Topa in thei man tuni-in ah hong pai in, zing an ne khawm ni hong ci-a, tu tungah zing an hong nekpih a, thadim phitphet a inn lam hong ciahsak ding Topa hi zen hi. Khut beng lai ni, halleluiah, halleluiah. A nihna ah Pasian tawh kizopna neite fresh voice bek Topan pia loin fresh fire, meikuang thak Topan pia mawk hi. Fresh fire. Karmel mualah Baal kamsang 450 langah a langkhatah Elijah bek om. Cih dan ding om lo. Biakpiakna dang a kibawl ciang a sing kihal kuang ziahziah tuate a sa a kang pen van pan fresh fire hong kiat takteh a sing kang kul loin a sa kang pah liahliah mawk hi, Lai Siangtho in ci hi. Na ngaihsutna ah a sing kang masa dingin, tua khit takteh a sa hi pan ve aw. Topa ngaihsutna ah a sing kang kul kei, a sa kangsak lel ding Topa hi a, sing kang kang ta le sa kang lo ta maw, a sa kang kang peuh le a sing a kang lo hang a phamawh lo a kini thei ta hi. Topa tawh na kizopna hong man naknak leh nang gualzawh nadingin vantung panin fresh fire, meikuang thak hong kiding a, na kilamdang ding hi. Khut beng ni, halleluiah. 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 Amen pe lai. Halleluiah. Meikuang thak. Pasian mipa Elijah tung beka meikuang thak, fresh fire Topan a pia kei vaw. Tuni ei teng khempeuh tungah nang bang kisam na hiam? Na gualzawh nadingin gualzawhna meikuang, damna meikuang, pilna meikuang, hauhna meikuang, gualzawhna nasep hoih meikuang, promotion meikuang Topan hong pia ding hi. Fresh fire hi mawk hi. Thumna, fresh message. Pasian tawh kizomte pen maw, Topan maw, fresh message. Topan na message ding a thak hong pia ngiat hi. Message thak. Na gualzawh ding message thak. Na cidam nading message thak. General Son in ah BWA GS pan nitak nai 5 le lang pawl in GS Pu laikhak in hong forward in, leitung bup gam 134, convention 250 val sungah Human Rights Department ah Vice Chairman dingin GS pa kong confirm uh hi, 2025 pan 2030 ci-in ah message thak khak hi. Khut beng dih ni. Message thak khak hi. Ding to deuh. Alright. Khut na beng, khut na beng. Vice Chairman, leitung a ki-candidate 400 val, 500 kimte lakah Vice Chairman. Nai 7 a sat dektakte message khat ZBCA email ang lut leuleu in, ZBCA te President pa Reverend Pau Khan Khai pen leitung bup ah Evangelism and Discipleship ah Vice Chairman dingin kong kipsak uh hi ci lai tung leuleu ve. A zing ciang lai khat tung leuleu in ah Human Rights Committee dingin ah Reverend Doctor Tun Cin Kap zong ka kipsak uh hi ci-in lai tung leuleu ve. Member bek hi lo, leitung bup ah gam 134, convention 250 val sungah Vice Chairman, ZBCA sung pan message thum veng lutin, nih in Vice Chairman ngah in, khat in committee ngah in ah. Guai, ei le ei kitahtawm to ding hi lehang, mite convention khat a million a pha a, ei pen million khat i cin nading tam zek khat in kisam hi. Fresh message. Human Rights te Chairman pa le Vice Chairman pan kum 5 sung 2030 ciang leitung bup Human Rights makaih ding uh hi ta hi. BWA tungtawnin kum 5 sung i gambup President pa na mai ua hun zang pan Evangelism and Discipleship Department na kum 5 sung makaih ding mawk hi. Kum 38 cin a pa Jesu in hopih dam a damsak pa thei lo, message nei nai lo in biakinn sung va tungin biakinn pan Jesu in hopih kikin tawte ka lai, kei hong damsak pa hi Jesu ahi ve maw ci-in ah fresh message hong nei lianin pusuakin, kei hong damsak pan Jesu hi, kei hong damsak pan Jesu hi, kei hong damsak pan Jesu hi, cisa in biakinn pan pusuak ci ahih manin fresh message tawh a damna teci pang hi. Khut beng dih ni, halleluiah. Tua khit tak ciangin ah Pasian tawh kizomten fresh commission. Tunung kum sawn hiam khat hi takah youth conference bawl lai forum kinei in tua takah short trip, mission short trip tawh kisai a kuan teng hintek pawlpi pan zong a tam pen hi phial in cin, amau teng tungah thu kidong in ah tua takah na thugen khat uh pen kei tua tawh ka nuntakna na limci lua. A Pasian kammal vial tampipi sim hang, tua ni a Topa hong lawnna lamdang lua. Kua lian hiam gen thei keng in, mah ciangte pawl hiah numei thum le li Egypt lam, hia lam, Middle East lam a paiten hong thu gente. Pasian in ama nasem ding khawngin hong sap ding khawng ngakngak kha kei un. Sapna na zak kei le zong Lai Siangtho sungah go ci khin ahih teh hong sawl khin mawk hi cih kammal hong gen uh teh Khalai Topa, hih taktak mah ei maw Topa? Khat veivei nong sapna ngai-a ko a ku kei ve ung Topa. Hong sawl khin hi mawk mah ci ahih leh, aw, cih ding hi mawk ei ci-in ah, ka kha tha tua ni, i tai naute thugen tungtawnin ka kha tha dim cih takin hong dimin, tuni dong pen kei hong kisawlpa hing ci-in ka kha tha hong nosuaksak hi. Khut beng dih ni, halleluiah. Tuni takin ei teng zen pen Topa hong sapna, Topa sapna aw khawng za kei si nge ci kei in, Mate lian 28na sungah a neu 19na ah Topa, "Go and make disciples." Go and make leaders ci lo hi. Make disciples ci hi. Go and make leaders ci om lo hi. Go and make disciples. Tu laitakin i gam sungah i kisap good disciples ahi mawk hi. Leadership training i kipiapia a tun a thulu a laih hun ta a, good discipleship seminar khawng a kipiakpiak hoih ni ta hi. Topa Jesu i method taktak pen go and make disciples hi mawk hi. Aman go and make leaders ci lo hi. Amah a leader hi khin ta hi. Eite pen a disciples ding hi hang. Topa nong sapna aw, Topa nong sawlna aw, cici nawn kei in. Tuni takin Jesu in nang go hong sawl khin hi. Hong sawl khin hi. Sawltak a lian 1 a neu 8na sungah tukum i thulu ding i khawmpite, khawmpi tawh kisai in hong gen pak ning in, ni 27 bekin sam lai i gambup khawmpi ding. Tu ciang zin sazian hong puak 1300 phak hin. Inntekten 3000 ding kiging uh. Vak cih taka vak ding. Pawlpite kiangah bang tha pia ka hiam cih leh, Abraham in maw, kum 24 a ngak thupha pen zin do nimnem le ngah lo dinga, a lim pen, a thupi pen tawh a do ciang kum 50 bang Topa a kisap le ngaksak thei ding napi in, a hiang thakhat thu in mai kum tu bang hun ciang cih kammal pen thupi taka zin dona tung bekah kigen hi ka ci lian hi. Khut beng dih ni, halleluiah. Zinten an ne peuh le hi le la gilkial a phamawh kei a, ututna vua ne hen cih tawh mai kum tu bang hun ciang cih kammal kiza lo ding hi ka ci hi pawlpite kiangah. Thupi tak. Sarah aw, an nel hoih penpen hong bawl in. Abraham pai-a bawng a limci penpen go, tua gel a gawmteh, mai kum tu bang hun ciang cih kammal, kum 50 zong sawt thei ding thu khat pen, kum 100 zong sawt thei ding thu khat pen, tua ni ankuang kikhengsak lo kammal ki ahi. Zin le lengdo khawng pawlkhat den kihta. Aw, lungdama na do thei hun pen mi hampha na hi. Ut lopipi a i do hun khawng om thei lua hi. Sawltak a lian 1 neu 8na sungah Pasian kammal in bang ci? When the Holy Spirit come upon you, you shall have power. Kha Siangtho hong tun ciangin na thumthum ding uh hi ci lo, na tautau ding, na zawngkhal ding, na genthei ding, mi na gensiasia ding uh ci lo hi. Vangliatna tawh na kidim ding uh hi ci hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Vangliatna tawh na kidim ding uh hi. Biakinn tun zawh nading vangliatna Topan hong piaksa hi. Ama pahtawi nading vangliatna Topan piaksa hi. Ama min tawh Pasian kammal ngaih zawh ding vangliatna Topan piaksa hi. Note tung Kha Siangtho tung tun takteh Vangliatna tawh na kidim ding uh a, tua vangliatna pen bang ding? You shall be my witness. Ka teci, ka thu na gen ding uh hi. Khazih teci ding. Topa hoih hi. Topa man hi. Topa i tan ka nungta ding hi. A ci sensen dinga, a gen ngam dinga, i sungah tua hangsanna vangliatna Topa in koih khin ta hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Om nimnem dingin Topa in hong deih lo hi. Tua ahih manin fresh commission. A kisap leh a kisapna munmunah lungdamna gospel thu, lungdamna gospel thu na buaipih leh nang lungdam nading thu Topa in hong buaipih dinga. Na innkuan bek na buaipih a, nang le nang bek na kibuaipih leh lungdamna neipa in hong buaipih man lo dinga. Lungdamna gospel na buaipih leh tua lungdamna gospel neipa in nang, na innkuan, na pawlpi hong buaipih dinga, a lamdangin gah thak piang ding hi. Khut beng dih ni, halleluiah. Lungdamna gospel neipa buaipih. A lungdamna thu buaipih. Tua khit takteh, hih lai-ah bel gelh keng in ahi a. Tua khit takteh bang, Topa tawh kizumten bang ngah ding? Fresh promotion. Zakhanna thak Topa in hong pia. Fresh promotion. Shadrach, Meshach, Abednego te ka si uh leh zong a si hi zaw nung. Milim mai peuhmah ah kun ngei kei nung. Meiphual sa pen sat sagih a sa lakah nong koih leh zong ka Topa in hong honkhia dingin ka lamen uh a, a zenzen hong hotkhiat kei leh zong milim mai-ah ka kun kei ding uh hi, a cih khit teh Topa in meiphualpi a sik dingin phal hi. Ahi hang meiphualpi kat dingin Topa in amah a itte phal lo hi. Meiphualpi sik dingin Topa in nang hong phal. Meiphualpi laizangah pai dingin hong phal. Ahi hang na tungah meikhu gim nangawn a nam dingin hong phal lo hi. Khut beng ni, halleluiah. Lai Siangtho in ci hi. A sam uh kang lo, a puan uh kang lo, a kihente pen a khut a khe kihen cip a kikhesuk hi. A kihenna teng kangtum, a puan uh kang lo, a sam uh zong kang lo. Tua ciang zong a volume sang ka sak pen bang ci, meikhu gim zong a nam kei uh hi. Nidanga na lungkhamna gim, na dahna gim, na kahna gim, na gentheihna zawngkhalna gim, na tuahsiatna gim, Malaysia khawng, Kawlgam khawng, Thailand khawng, India khawng pana khitui luanga na lungkham khamkhamna gimnamte Topa in hih lai munah a gim hong namsak nuam nawn lo hi. Tua teng zong na sia lua ka sak leh a khesuk Nebuchadnezzar kumpipa hong tam lo khia, hong kiko khia zenin meiphual laizanga a pai lianlian Shadrach, Meshach, Abednego te le a vahpih Topa samin, Shadrach, Meshach, Abednego, na Pasian un hong honkhia hiam aw? A cih khit takteh, hong honkhia mah ei, hong honkhia mah ei, nuamtakin na om ung, a cih khit takteh meiphualpi pan kankhia nai lopi in fresh promotion hong kia lian a, Shadrach, Meshach, Abednego, servants of the Most High God, a sangpen Pasian nasemte aw, cih pahtawina meiphualpi laizangah fresh promotion Topan pia hi. Khut beng ong ziahziah ni hei. Halleluiah, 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 halleluiah. Tu laitakah na nuntakna meikuang bang, haksatna meikuang, lungkhamna meikuang, dahna kahna meikuang, gentheihna meikuang kawm lakah Topa uh na upna lente ta-in na khah het kei nak leh nang pen fresh promotion meikuang laizangah hong kipia ding hi. Fresh promotion. Shadrach, Meshach, Abednego te fresh promotion ngah pen Daniel in zong kei zong Judah makaite khat hi buang hi veng ci ding hi ven. A upna mah khoh zawh loh upna mang nei zel ahih manin Darius kumpipa in Daniel thu na man kei leh humpi khawina kua sungah hong kikoih ding hi ci takteh lau vet loin hong omte tate humpi khawina sung kisukin humpi in aw Topa bawlpa, mi siangthopa hong pai ei ci lel mawkin bangmahmah na cih loin a khesukpa Darius kumpipa in Daniel aw, na Topa in hong honkhia hiam aw a cih leh Daniel in kumpipa hong honkhia mah ei, na cidam ing a cih teh Darius kumpipa in humpi pehlup dinga a khesukpa in bang ci hiam cih leh Daniel, servant of the living God. A nungta, a si ahi lo, a nungta Pasian nasempa aw cih humpi khawina huangpi sungah tua pahtawina laipi kipia in a promotion, new fresh promotion ngah mawk hi. Topa kiang panin promotion khat peuhpeuh na ngah nop le maw, bang hiam khat na hi, na citak teta dih ve. Khoh zawh khol loh khatin na upna na len teta dih ve. Topa nang tungah fresh promotion hong pia ding hi ta hi. Na innkuan dinmun khawng kilamdang ding. Na nuntakna kilamdang ding. Tun a nihna kuate gah ta gah ding hiam? A khatna Pasian tawh kizomte in ah, Pasian biakinn tawh kizomte in ngah ding hi. Pasian biakinn tawh a kizomte in ngah ding. Tununga Sia Thawn hong pai-in hong gentehna gen no khia zong gente gen cin zong za lai nu cin. Sia Tha Mung i a gentehna lak cin Sia Thawn hong gen kik, ken amau gel credit pia-in amau gel i tung pan ka zak teh hong gen kik ning. Mi khat in kikhawm nawn lo ding. Kei bek inn a om cip ding. Tua kipan ka tha nem lua ci hi ci. Tua leh a pastor pa kiang va gen leh a pastor pan tua leh mei-am khat, meiphual pan mei-am khat la inla, a pa mah amah bek koih lecin bang suak ding? Meihol suak ding. Tua meihol pen meiphualpi sung koih kik lecin bang suak ding? Mei-am suak ding. Ka tha nem lua cin na tuam om leh meihol ding na hi hi. Ahi hang meiphual lakah na om phei leh mei-am sa liahliah na hi ding hi. Tha nem ing, thu ngen nawn kei ning, la sa nawn kei ning, sumpi khawng pia nawn kei ning, kikhawm nawn kei ning na cih leh na maban pen bang? Meihol, fresh cih bang om thei nawn lo ding. Hih lai-ah Pasian biakinn tawh kizomte khat in ah bang ngah ding ci? Fresh fruit, gah thak ngah ding. Ezekiel lian 47 neu 12na ah, biakinn pan a luang tui ngah ding uh ahih manin khasimin gah thak ngah ding. Biakinn tawh a kizomte gah thak ngah ding. Biakinn tawh a kizom ten gah thak ngah ding hi mawk. A nihna bang? Fresh wisdom and wealth. Pilna le hauhna thak ngah ding hi. Solomon i pilna pen a laibu tawh mawtaw nih tawh kipia cih bang hi lo hi. A hauhna pen kham le ngun tawh kipia cih bang hi loin, biakinn pian ma, Lai Siangtho sungah biakinn pen BC 966 a piang ahih manin, tua ma khempeuh pen Gibeon mual biakinn tang a kizang hi. Gibeon mualah David in biakpiakna pia-in a tapa Solomon paipih den a, Lai Siangtho in 1,000 offerings ci zen ahih teh, a tul vei a sima biakpiakna a paipihna mun panin Pasian in Solomon kiangah a ihmut kalin a pil nading, a hauh nading a gen pen tu dong laibu kisimsim napi-in Solomon i ihmut kala biakpiakna pana a ngah pilna le hauhna sang a hau zaw, a lian zaw, a pil zaw om nai lo hi zen hi. Laibu tawh pilna kipia hi lo. Kham le mun tawh pia lo. Na hauh taktak nading, na pil taktak nading pen maw, Pasian biakinn pana kammal na zak le hi ve aw. Khut beng dih ni a, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hong zui vo, Topa aw. Tua bang hi lo ve, nakpipi zui. Khualkhual zenzen, Topa aw. Tuni-in na biakinnpi sung panin ka pil nading, ka hauh nading kammal thak hong pia in. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Pil nuam taktak ing i cih a, hau nuam taktak ing i cih leh maw, pilna le hauhnate pen maw, biakinn pan kammal tawh kipiate ahi hi. A sum cih bang hi lo, a kham a ngun cih bang hi lo, a laibu cih bang hi lo ahi. Kammal, Topa hopihna kammal ihmut kalin hi zen hi. A pa in ihmu man lo lianga Topa biakpiakna, biakpiakna munah a tapa Solomon a ihmut kalin Topa in a hauh penpen nading, a pil penpen nading kammal pia hi. Fresh wisdom. Tua khit takteh fresh road, ciangkhut thak. Mosi in, Topa, nong makaihsak ka mipite lah cih dan om kei in, mawk khawl thei lah hi khol kei in, bangbang hi leh Topa aw, koici peuhmah ding ka hiam, ci-in a lungkham teh, Topa in, Mosi, lunghimawh kei o. Kong makaihna dan ding nang thei nuam maw? Tua hi leh maw, Israel minam khat beh khat i min tawh khat ta, ciangkhut khat ta, ciangkhut 12 biakbuk sungah koih in ci. Na inn a kawmzawl tungah khai in ci lo hi. Mawtaw buk ah koih in ci lo hi. Na inn lupna zawl tung na khai in ci lo hi. Biakbuk sungah tua ciangkhut koih in. A keute palh nading taktak pen inn hi lo hi, biakinn hi. A khate khum nading taktak pen biakinn hi. A palh ngei lo, a sel ngei lo dingte sel nading, gah nading taktak biakinn hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Zan thum hi lo, zan khat dia inla, Jesuh-te en in, kong koici makaih ding ka hiam cih na mu ding hi. Zingsang ciang Mosi a va pai leh ciangkhut dang khempeuh a ngeina bangin na keu silsial in, Israel-te a makaih ding siampi Aaron min kigelhna Levi mite ciangkhut pen na selin, na ngumin, na pakin, almond gah na gah zen ahih manin Topa in, aw, en o, nong makaih ding hihte hi e, ci mawk hi. Nong makaih ding a pilte bek hi kici lo, a haute hi lo. Nong makaih ding pen maw, biakinn sungate nong makaih ding hi. Biakinn sung pan nang a palh ding na hi ta ve leh. Biakinn sung pan nang a limci ding na hi ta ve leh. Biakinn sung pan nang a manpha ding na hi ta ve leh. Tua ahih manin tuni-in ute naute, tun biakinn tawh a kizomten hih lai-ah gelh keng, hih lai-ah hong gen ning. Fresh healing. Damna thak ngah ding uh hi. Damna thak ngah ding uh hi. Topa'n tuni-in a cina hong pai na man Topa'n hong damsak ngiat ding hi. Natnate Topa'n hong damsak ngiat ding hi. Na lunggulhna tungtawnin na natna Topa'n hong lawng ding hi. Guai, a mai khawnga hong kisap tangtang khawng pen maw, biblical mahmah hi aw. Zahpih bawl kha in nuihsan het kei un aw. Biakinn pulpit mai khawngah Pasian nasemten a kiap ding khawng sap takteh thupi takin sang un. Jesu in zong mi pulpit mai-ah a damsak dingte sam tektek hi. Khut langkhat a zawpa mipi lakah a nunglam om hi. Jesu in amna pan hong ding sin aw, dingsak hi. Damsak thei lua hi, damsak nai lo hi, a mai-ah sam hi. A mai-ah pai uh, a mai-ah sam. A khut a zaw pen a damsak khitte lamsak loin, a khut a zaw pipi in stretch out your hand. Na khut lamin a bang lam ding? A zaw. Tua a zaw pen mah lamin ci hi. A zaw pen a dam khitte lam hi lo, a zaw pipi in a lapsak leh a ngei bangin a dam hi. Khut beng ni, halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Nakpi hong, amen. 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 Halleluiah. Amen. A dinna a nunga mipi lak pan damsak theina, damsak thei. Ahi a, mipi mai-ah samin a mai-ah damsak hi. Pulpit mai khawngah hong pai un aw, na lunggulh om leh cih hong kigen teh, pai in, na dam nading Jesu in a vaihawm awm ahi ta hi. Tuni tak khawnga thanem tak dam lo zawng kha khawng pai na om vua le maw? Na dam ngak kei un. Jesu in na khut a zaw pen mah lam in cin, a zaw khut lamsak a, a damte lamsak loin a zaw mah lamsak a, a lapte dam. A zaw pen a lamsak teitei Jesu hi. Na khut a damte lam ding nang kisawl lo hi, a zawt laitak a lam ding ang kisawl hi. Na thanem laitak mah a thungen ding nang kisawl hi. Na lungkham laitak mah Pasian maipha zo ding ang kisawl hi. Na neih loh laitak mah a pia ding ang kisawl hi. Guai, Pasian biakinn tawh kizomten fresh healing ngah mawk hi. Tun a thumna vai ta, Pasian mite tawh a kizomte. Khatna, fresh meal, an thak ngah uh hi. A nu ta ua, a sita ding ka hi uh hi, a ci zawzen Zarephath khua mi meigong nute nu ta in a neih sunsun uh Pasian mipa Elijah tung lui ahih manin, Elijah tawh kizom ahih manin fresh meal, mi puksih sungah amau nu ta in khatvei zong lungkham loin an thak Topan pia hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Fresh meal. A nihna, Pasian mite tawh kizomten bang ngah ding? Fresh life. Nuntakna thak ngah ding hi. Elisa a sih teh kivui in, a kivui khit zawh sawt sim khat teh a guh a tang omna munah Israel misi khat vui dingin kizawng hehe a, Ammon le Moab galte in na delh ahih manin a han tung man loin a misi uh hanah a lotsuk vua leh Elisa guh tawh kilawng kha in hong dam lianzen ahih manin Pasian a it ngeungeu a sih tawp donga citak taka Gilgal ah kik lo, Jericho ah kik lo, Bethel ah kik lo, Jordan gal ah kik lo a, kik ding kisuksawl kitosawl taleh ka Pasian nungta in nang nungta in ka kik ngei kei ding hi a ci veuveu pa a guh a sukha Israel misi nangawnin hinna fresh life ngah hi. Khangnote aw, nang kizoppih ding pen midang hi kei ve aw. Pasian a it ngaungau a khitui naptui luang lianga Topa maipha zongte hi ve aw, na kizoppih ding. Mi vakvai teng khempeuh, biakinn tung nuam lo teng, ut bangbanga a om a mi lalthangte hi kei ve aw, ei kizoppih ding pen. Topa a mai-ah a citak venven a, Biakinn tun ding nasep lian penpen a a nei a, Topa kammal ngaih khawng nop a sa zungzung a, thu kigen la kigen laitak khawng a lungngai ngeungau, Pasian thu khawng a ngai ngeungaute hi ve aw, na kizoppih ding. A ut uh tah phone khawng khoih a, mi thugen la gen khawng daw awlmawh mel lo a, a ut uh tah kip a pam khawng a a omte, a mi sawksawkte hi kei ve aw. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Facebook khawng pan a, Pasian nasem, Pasian nasem lo ci lo, makai, makai lo ci lo, a ut ut khawng a a gensia ziahziah, fake account khawng tawh mi khempeuh a ut bangbang a a thangbawlte khawng hi kei, ei kizoppih ding. Ei kizoppih ding pen Pasian eite hi. Khut beng, halleluiah. Ei kizoppih ding pen Topa maipha zong a nuam a sate, biakinn a tungtungte, thu a genngente, Pasian kammal a simsimte, Topa phatna sungah a kipiate, Topa dinga nuam a sa mite tawh kizom in, na keu hang, na si hang, na hing kik ding hi. Khut beng leuleu ni, halleluiah. ZBC a khangnote, i kizopna in Pasian mite tawh kizop ding thupi ka sa hi. Fresh life hi zen hi. Tua khit takteh bang piang? Fresh way, lampi thak. San Tuipi gei-ah lam ding. Kik le si ding, khawl le si ding, mainawt le si ding, lam om lo. Kik le Egypt galkapten that ding, khawl le pha ding, mainawt le San Tuipi ah si ding. Lampi a bei kiuhkeuh Israel mite pen, Mosi aw, a cih teh, Mosi in, Topa, ci lianin, na ciangkhut San Tuipi lamah zak in, a cih teh, mipi khempeuh in khut zak un ci lo hi. A khut zak ding pen Mosi hi. Khut zak ding Mosi hi. Mipi khempeuh in zakpih ci hi lo hi. A khut zak ding pan San Tuipi tungah khut zak a, lampi thak, fresh way, keu singsengin Topan lam thak pia mawk hi. Khut beng kik ni, halleluiah. Fresh visit. Topa hong hawhna thak. Joseph a sih ma-in hun khat teitei teh Israel mite Egypt pan paikhia ngelngel ding uh ahih ciang, Mosi aw, Egypt pan na paikhiat ni ni un ka guh ka tang peuhmah Egypt ah hong nusia kei un la maw, hong na puakhia ta peuh un. Bang hang hiam cih leh ka guh pua a nong paikhiatpih naknak uh leh maw, Topa note tungah hong hawh ding hi, ci zen ahi ve. Topa note tungah hong hawh ding hi. God will surely visit you if you carry my bones from here in Egypt. Kua guh a kipuakkhiatte Pasian hawh ding? Dum sungah Topa a itpa. Potifar inn sungah bawlsiatna om ta leh Topa a itpa. Thonginnpi sungah Topa a itpa. A sanggam khempeuhte langpanin bawlsia in cilphih ta leh Topa a it veve pa i guh le tang pen a om omna munah Pasian in tua guh tungtawnin a mite kiang hawh ding Topa kammal in ci hi. Sangmang Zatson upna, Zomite lai hong bawlsak Khup Topa upna, Zogam a ordination siampi za ngah masa penpen Reverend Vial Nangte upna, Pu Thuam Mang Pau Suante upna, i sia masa sia nunungte Nelson Tonu Topate upna, Reverend Doctor Hau Lian Khamte upna, Reverend Doctor Pum Za Thangte upna. Ute naute aw, i nu i pate in kha sung Pasian thu sungah citak vinven a a hun tawpna san dong uh kam khat zong kik lo a Topa dinga a luang a bankham a sisan tua, khitui tua, lutang tua Topa dinga a nuntakna kipiate upnate a upna uh i puak tohtoh nak leh Topa hong hawh ding hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Topa hong hawh taktak hen i cih leh maw, Pasian ei a dinga eima Pasian a zahtakte upna na puato ding hi hang. Na puato ding hi hang. Joseph in a guh a tang, a leitung guh le tang zong thupi a sa lua hi khol kenteh. Bang hang hiam cih leh ken maw Pasian it lua mahmah ka hih teh kei hong pua leu cin maw, ka guh ka tang om omna munah Topa hong lungdam dingin maw, no zong thupha ngah ding hi a ci ahi zen ve le. Pasian a it ngeungau pa i guh om omna munah Pasian hawh ding ci hi mawk hi. Ci hi mawk hi. I khawmpite Zogam khanlawhna pute nih pahtawi dingin makaite in gel uh a, Dr. Hau Lian Kham a sih zawh kum 30 pha-in tuni khawmpite kipahtawi ding zen hi. Dr. Pum Za Thang dam lai-in tu na pahtawi ding hi zen hi hang. A sisa kum 30 a sisate kimangngilh thei lo hi. Bang hang? Amau guh le tangte a upnate uh manpha lua hi. 2022 kumin Dr. Hau Lian Kham guh le tang teng Zangkong pan kipuato in Tedim ah kivui zen hi. Aw, Jesu a sih zawh kum 2000 val hi. Jesu i hong itna le a thuphate si nai lo hi. Mosi aw, ka guh ka tang peuhmah hong nusia kei un aw, a cih teh, den ciang Israel mite bel tu laitak genthei ngeungau ta leh den teh hong suakta veve ding ahih teh, paikhia veve ding, suakta veve ding na uh teh, kei hong nusia kei un aw, Topa note tungah hong hawh ding ahi, ci mawk hi. Tu laitak na maban khawng bingsa ngeungau kei in. Sangmangte, i pu i pate kha sungah a upna uh na len in, Topa hong hawh ding a, den teh hong nuam mahmah ding hi. Fresh visit. Tua khit takteh bang? Fresh victory. Gualzawhna thak Topa in hong pia ding hi mawk hi. Mosi, Aaron, Hur-te a thumin kizom liliai uh a, Mosi bek mual tungah a khut lam le a khamte kisuk lel ding a, Aaron le Hur-te, Joshua-te tawh hong kizop ditdet uh teh fresh victory om hi. Om hi. I gam sungah, ZBC gam sungah pawlpi 50 pha hi hang. A hat zaw deuh, a thanem zaw deuh i om a, i vek a i kizop ditdet teh fresh victory om hi. Ngalhat mahmah ta le pasal khat khawng amah bek tolten velval khawng pen ki-eng lo hi. Fresh victory om thei lo hi. A thanem mahmah a gei-ah bang hih ding ka hi aw uh a ci ciauciau khat om leh hong thupi hi. Hong thupi hi. Kei bang khualzin mun ka hih cianga, khual ka zin ding teh ka lawmnu in ah, hih teng, hih teng hi na puan ken ding, hih teng tutung nektaih keng o, hong cih teh, kei note mai khawng ka din lian luana Pasian thu ka gen theih nadinga, a kimu lo Sarah banga puanbuk nuai-ah hong huhhuh ka zi ka tate a om teh Topan mal khat mal nih a hoihna hong pulaksak thei hi bek hi. Khut beng dih ni, halleluiah. Papite khawng tuni in hi taka omte, siate khawng hi taka i om linlen hang. Nong pai ding uh a na zite uh na van hong guansakte khawng tu dong a phel nai lo va om ding hi uh teh. A phel nai lo va om ding mawk ahi ve. Hi mawk mah hi, ute naute. Topa aw, nangma nasemte thupha na pia ve maw ci-a na lup ding khawng cianga lupna tungah ka min uh zong hong lo man kei ve teh aw, hi taleh Topa nangma nasemte thupha na pia o maw nong cih ciauciau teh ko tua teng mah gawmkhawmin Topa na ka sepna vuah a lawhcingcing a paipai ka hi uh hi. Hih lai-a om tuni nu le pa u le naute, online khawng pana hong ngaite in, Topa aw, na mi siangthote, nangma nasemte, evangelist-te, pawlpi kemsiate, lahilte, missionary-te, Topa thupha na pia o, nangma nasemte nong cih teh min le puam lawh tangtang kul kei. Tua na kammalte uh kote tungah thupha in ah Topan hong zusakin fresh victory hong pia hi mawk hi. Mi mai-ah ko a ding deuh bel hong om ve nungin i vekin thakan ding mi ai maw ci om thei kei ven cin. Ahi hang note mai khawngah linga Topa kammal pulaka khamangthangten Jesu khe bawng a zot takteh ko pen a hawn hi-in a taktakin no thu ngetsakte, thupha hong bawlte pen note pen a thau tangpi, a thau vuipi na hi uh a, gualzawhna letsong Topa mah i san ni ni teh ei teng pai vu cia khut kilen khawm dingte hi hi. Khut beng ni, halleluiah. Tuni takin ei sep ding a dang om kei. Topan Israel mite kulhpi cim dingin tavuan, a cimsak dingin tavuan pia lo hi. Kulhpi kima pai ding bekin tavuan pia hi. A pai thadah vua le bel cim lo mah ding hi. Ahi hang amaute kulhpi sawn pai dingin Topan tavuan pia kei. Kulhpi kimah pai lel dingin tavuan pia a, thumang takin pai dingin tavuan pia a, a cimsak ding Topa hi. Hehpihna tawh worship makaite zong kahto unla, tua kulhpi cipna maw na kha tha cih laisa dinga, tua sungin i vekin a dingto dih ni, u te naute vekin a dingto dih ni. Topa zahtak vekin a dingto khawm dih ni. Tuni takin Topa, kei pen maw nang lo tawh hi thei het lo ding ka hi aw. Topa aw, tuni na ka nuntakna ah gah thak ka gah nuam ngiat hi. Nuntakna lui khempeuh ah tunin a thakin nang adin ka nuntakna a thakin hong ki-ap nuam ing ci-a, Topa khephungah lunggulhna tawh a thak a gah, a thak a gah nuamte tua laisa dinga, nang sep ding a dang om kei, na lunggulhna om le mai-ang pai. Tuninah Topan tuninah nang tungah nang sem ding hi. Khut langkhat a zawpa a zaw khut mah tawh hong pai-in mipi mai-ah Jesu in na khut a zaw pen lam in cin, a zaw pen mah lamsak a, a lapteh a damsak Topa hi. Na haksatna bangbang thei keng, bangbang haksatna nei zongin hong pai in, Topan a kilamdang sang ciahsak ding hi. Tua laisa dinga hehpihna tawh ute naute, ahih kei leh zani a bangmah in Pasian nasem teng peuhpeuh zong hong pai unla hi. Den ciang thungetna nuam dingin ah hehpihna tawh, ya, worship te in nungah hong omkhol unla, Pasian nasem evangelist te pawlpi tuamtuam pan zong Topa nasemte tutak kikhawm kha khempeuh hehpihna tawh hong pai dih un aw. Topan tuninah na nakpi takin ah Topan ei lakah sem ding hi. Topa nasepna lamdang lianpi mu ding ahih manin, tuninah Topa tungah gah thak a gah nuam hi ci-a Pasian vangliatna mu nuamte zong a mai-ah i lasak ma zong pai pah ziahziah lel un. A pai masa le pai nunung thupha kibang lo hi ka cih den pen piang takpi mawk hi. Topa dingin ah tun Pasian nasemte pawlpi tuamtuam dang pan zong Topa nasemte nam vua le den ciangin ah thupha pia khawm ding pan pai un. Topa dingin ah lunggulhna lianpi nei teng pai un. Tua la sa khawm ni, hehpihna tawh.